ostad hobuse, saad hoole, võtab naise, saad mure. See vanasõna ostad hobuse, saad hoole, võtad naise, saad mure on pärit vanast talupoja kultuurist ning kannab endas õpetlikku, kuid humoorikat vaadet elu praktilistele külgedele, eriti abielu ja vastutuse kohta. Hobuse ostmine tähendas vanasti väga suurt investeeringut ja vastutust, hobune tuli sööta, hooldada, ravida. See oli töövahend ja pereliige. Naise võtmine aga toodi kõnekäändu kui veel suurem eluotsus, mis tõi kaasa mitte ainult hoolt, vaid ka muret ehk siis emotsionaalset ja sotsiaalset keerukust. Vanasõna mõte pole naisi halvustada, vaid peegeldada talurahva elukogemust ja hoiakut, et elulised valikud ei too ainult rõõmu, vaid ka vastutust ja keerukust. Kasutus tänapäeval esimene. Eluotsuste arutamisel, irooniliselt või mõtlikult, ostsin auto, kulu nagu hobusega. Aga nüüd veel kooselu ka, nagu vanasõna ütleb, teine. Humoorikas elufilosoofia kontekstis, kõik tahavad suhet. Aga vaata, vanarahvas teadis juba, hobune toob hoole, naine mure. Eks see tähendab, et armastus vajab hoolt ja kannatlikkust.